Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesukristo. Aadi na kita ha ikakaruhaan kag siya nga Domingohan katuigan. Ako hi Beth Lobrigo Tragura, isa nga lector and catechist han Our Lady of Mount Carmel Parish. Para hanya na ha gospel power sa waray-waray. Niyan ginsumatan hira ni Jesus hinusa nga pananglitongan mahitungod kung kay ano nga kinahanglan nira andayuday nga pagampo nga waray pagturaw. Nasiring hiya, may dausa nga hukom hinusa nga bungto nga waray good pagkahadlok sa Dios o bisan pagtahod han bisan hinu nga tawo. Ngan may ada didto usa nga balo nga babayi nga permi napakadto ha iya ngan masiring. Paghimo daw hin matadong nga paghukom para haakon kontrahan akon kaaway. Hinmaiha nga panahon waray good abuyon an hukom, kundi hakatapos-tapusan nakapamurubuot hiya. Bisan tinuod, good nga waray ko pagkahadlok ha Diyos o waray ko pagtahod han bisan hino nga tawo, kundi tungod kay makugit good ini nga balo nga babayi, tatagan ko hiya hinkatadungan base diri na kumanhingan sa mukon pa ako. Nagsiringan Ginoo, tigamnin niyo ang pinamulong handiri tangkod nga hukom. Diri baliwat maninigayon ang Diyos para han mga katungod han iya mga pinili nga nadangop ha iya haadlaw o gabi. Susumatan ta kamo, tatalinguhaon gud niya nga matagan gud dayon hira hinkatadungan. Kundi kung maabot na an anak han tawo, makakaagi bahiya hin pagtuo dinhi ha kalibutan. An pangangadi amo an kusog para hadton magluya nga depensa hadton mga waray kusog. Dinhi hini nga kalibutan nga markado o napuputos hin mga pagtalumpigos nga sistema ngan mga korap nga nagpapatuman hin otoridad nga an mga magkusog amo an nagdudumara han kanan estado han tawo. An pangadi naghahatag haaton hin paagi nga aton makabitan ang tuod nga gintitikangan han poder. Usa ini nga abri nga komunikasyon nga an uusala amo an magpapaabot han aton mga kinahanglan ngan aton makukuhaan tunay nga pag-ataman. Ngan diri parihas hadton mga kurap ug diri maka-Dios nga paghusga didihan parabola. Ang Dios diri nahibi ug nahiubos han aton permi pagdidinaop para ipahamtang an aton mga kinahanglan. Unta an aton pagdaop ug pangangamuyo makikita ug mababatian han aton pagpapakita han aton pagtuo. Ngan kun ano kahilarom han aton pagpapadig-on han pagtuo, amo man liwat an kanan anak han tawo naglalaom didahiton iya pagbalik. Ginoo Hesus, hinaot na an amon mga pagampo maparihasan hangin nga amon giniginhawa ngan an pagkaon nga nasustinarhan amon kinabuhi ug kami namumulat han iya katapusan nga pagbalik han Dios nga igintakda nga oras. Amen.